Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyob zoo rau thaum tsaus ntuj, hmo no ces Noog yuav los ua hmo peb noj na. Noog yuav los ua hmo peb noj. Noog koj ua tsi? Noog hau zov iab ua tsuag na. Noog hau zov iab ua tsuag peb noj. Tos dej npau zog, dej twb tsis tau npau. Tig tuaj saib lwm ha. Noog ua hmo na. Noog hau zov ua tsuag no, ces Noog yuav los muab cov nceb no tso na. Cov no yog nceb dab tsi? Nceb lau qaib, nceb coos puav. Nceb coos puav. Cov no yog nceb lau qaib ces Noog muab cov nceb no tsaug, tab sis Noog yuav muab kib xyaw ntsoog tsis tau peb ua hmo ua qab thiab. Ces nej ho caum caum nrog Noog saib, caum caum nrog Noog ua hmo peb noj thiab, hmo no Noog yuav ua tau li cas rau peb noj na. Saib Noog hau zov tsuag. No dej twb yuav npau, dej twb pib npau npau. Tab tom npau zaub, hau qhov me ua kua, hau ua kua tsuag. Peb mas tseem muaj zaub qab tseem muaj nqaij noj los yeej yuav ua zaub tsuag. Ntxim qab tshaj. Zaub tsuag tab sis cas ntxim qab thiab lawm. Nqa diav los do. Do kiag li no rau ces los muab cov ntse nceb ntawd coj mus tso. Ib pliag siav ces tsaws. Do zaub tso. Hais wb los tsis ntov hais lawm. Saib ua txog ntse na. Tso rau lub tais. Ntais li koj los na. Wb tshaib tshaib plab, kuv 10 moo kuv twb tshaib tshaib plab, kuv twb ntshai yog kuv ua tsis tag kuv qhov teb tab sis kuv ua tiag tiag na. Ces ua tag nrho kuv qhov teb ces kuv mam los su. Wb noj su tas, wb noj su qhov 12 moo na. Wb hu hu xov tooj koj los noj su, wb hu seb koj tsis teb tooj. Ces wb twb noj su, thaum wb twb noj mov kiag wb hu los koj tsis teb ces wb thiaj li. Wb noj mov thaum 12 moos pais tsam. Tso nceb, cov no yog nceb coos puav. Cov tso no yog nceb coos puav. Ntxim qab tas zog li na. Muab mam tso, muab dab tsi tso rau lub tais na. Ib pliag tso lawm ces mam yuav muab hau, muab kib ces muab dej tso. Peb los, nej nrog kuv saib ua peb noj ua li cas. Kib yam yus noj noj ces tsis ua yam yus noj. Nws muaj ib tug mas txawj, ces yeej tib co tsis txawj rau mus noj yam los. Tsis muaj tus txawj. Yam tsis yam yam. No tso nceb twb yuav tag tshuav tso lub no. Tso tag ces coj peb kib. Muab nws koj ntev tuaj tsev. Qab tshaj plaws nceb coos puav kib, nceb lau qaib kib mas qab tas zog li. Tab sis yus ces paub noj cas li paub noj kib xwb. Tab sis txawm lam ntawm yus ces kib ces twb yog qab tshaj plaws li. Muab lauj pov tseg cug cov dej, muab cov zoo lub thoob nkaus kuv muab cov nceb rov qab lauj zoo lub thoob. Ces pais xyuas koj cov zaub iab mas puas tau siav. Siav ces txhab dej no. Siav ces txhab dej, kuv xyuas mas zoo nkaus li twb siav na. Ces hau los ntev. Hau zaub tsuag siav na. Twb hau zaub tsuag siav ces tsam no wb los, Noog los kib nceb kib zaub, kib nceb ua ntej rau yom. Kib nceb ua ntej rau ces nqa rau los rau. Ib qho ntxiv tsis tau tsaug na. Koj tsis nyiam rau rau ntau. Ces koj los hla tsaug na, kuv xav hla na. Kom roj kub kub, muab qij rau qij rau qab thiab. Tsis muaj ces kom Noog yuav los ua hmo rau peb noj, tso rau. Koj twb mam tib nrog tseem muaj ib tug nraum, xwb tau tus pog no ua hmo. Tsis ua cas, tsis ua cas, qhov ntawd yog nqaij thiab. Nqaij thiab tsis ua cas. Qhov ntawd yog nqaij thiab tsis ua cas, tsis ua cas. Kuv li kuv ua teb muaj thiab, kuv li tab sis thaj muaj cov me, kuv cov ho muaj cov loj, rau qhov no. Ces coj los muab npawv kiag ces mam rau ntses rau es peb nua thiab. Mus koj los twb, koj los ib tag tes tas koj los ua xav tus laug. Peb vam aub tshaj, nej saib seb ib tug pw nram qhov no, ib tug pw no. Yog cas wb tsis rau aub li, tso aub pw tej ntug tsuv no. Nqa ntses nqa peb nua los rau, rau ntses, nqa ntses nqa peb nua los rau no. Ntses, ntau heev. Leej twg paub los ho qhia peb thiab. Peb ces txawj ua li no noj na. Rau peb nua, rau peb nua rau cas tsis muaj kaum txob ntsuab, muaj kaum txob ntsuab, phauj kaum txob ntsuab no, noj kaum txob ntsuab qab. Saum qhov cub saum sav. Twb pom leej twg paub, leej twg ces kaum txob. Ces muab lub hau coj los npog rau los. Koj cov rau kaum txob los? Rau cov qhuav los lam, cov me los yeej laij. Rau kaum txob, rau kaum txob no, kaum txob me ntsim ntsim na, ntsim ntsim thiab kuv xav. Ces muab lub hau coj los npog zoo lauj. Khwb nkaus rau, khwb nkaus ces sim seb siav los yog cas na. Xyuas, xyuas koj cov zaub seb koj cov zaub puas tau siav, yog siav ces nyaj yuav siav tsam no. Tam sim no qab mus de tauj dub los rau, xyuas puas tau siav. Koj sim, sim kiag qhov. Puas qab ntsev? Sab kuab, sab kuab. Dag dhau, qab ntsev. Qab. Siav ces tso, tso ces paub, xyov twb yog tus xyuas. Tsis tau siav ces qab muab hau khwb ib sim. Cas cov zaub siav nceb tsis tau siav. Ci kaum txob, lub kaum txob zoo li noo no lauj, yam no yom. Ci kaum txob coj tsis tau pem teb, pem de kaum txob me pem los noj yom. Tag kis mam pem de. Tseem nkees ces tsis tau noj mas. No ces twb ua hmo siav lawm, noo twb kib nceb siav. Wb nim tau hlab mij os, wb ua zaub qab qab. Noo tab tom do zaub tsuag, do zaub tsuag. Cov koj tsis do rau lub tais koj peb, tab tom do. Ze mus zov nqaij noj tim lawv. Dag mas no laj lam hais. Twb hu aib los ces tsis tseg. Noj dau roj no ces mus hu aib los ces sawv daws noj mas. Mam li hu. Kav tsij rau laib mov tej. No ces peb noj no rau koj cov kua txob los. Peb noj no xwb na. Noj zaub iab tsuag, noj nceb kib, zaub tsis tau ces hmov nplaum, ces no yog dib xwb na. Tsis ua. Ntawd na, ces peb yuav noj hmo thiab. Ua tsaug ntau lub sij hawm nej cov caum saib ua hmo los txog lub sij hawm thaum kawg nkaus no thiab na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, mam sib ntsib dua na.